Уотум иччилэрэ, бырдьабытык кырдьаҕас, хатан тимириэ эһэккэм, уотуххан убайым, эһигини айах тутан, баай барыылаах Байанай тойон эһэккэбиттэн көрдөһөн-ааттаһан, тобуктаан туран тоҥноотоҕум, алгыс анаан айгыһыннаҕым буолуохтун. Сүүрэр атахтааххын иннигэр элэҥнэт, көтөр кынаттааххын үрдүбэр күүрүт, сыылларгын сыалаа, атыылаа, хонуктаргын хонньолоо, өрөр күөспүн хоргуннаа, өттүк харалаа, илии тутуурдаа. Аал уотум, хара тыам иччилэрэ, кудук гыныҥ кэһиилээҥ, сэгэс гыныҥ сэмсэлээҥ, күлүм гыныҥ күндүлээҥ, мичик гыныҥ маанылааҥ. Иччилэрим, үрдүк ааккытыгар сүгүрүйэн тураммын алҕаатаҕым буолуохтун, үөрүҥ, көтүҥ, күлүм аллайыҥ, хара суор тумса хааныргын, алгыс бааһа сыаланнын. Дом. Сэтинньи Байанай ыйыгар анаан Дьоһун Дьохсоҕон нэһилиэгин олохтоохторун, ыалдьыттарын, биир дойдулаахтарбытын, доҕотторбутун-атастарбытын барыгытын эҕэрдэлээн туран Анемподист Иванович Софронов Алампа аатынан норуот айымньытын дьиэтэ «Бааттаах түгэн» диэн сүүйүүлээх оонньуугар кыттарга ыҥырабыт. 10 миэтэрэлээх муҥха, батарантаас, булчут үрүсээгэ, матараас, стропа, массыына пылесоһа, термосумка, котелок, супер-бириис, икки миэстэлээх, мотуор олорордоох надувной ВХ-тыы. Сэтинньи ый 15 күнүгэр киэһэ сэттэ чаастан ТНТ Лампа Инстаграм страницатыгар быһа эфиринэн оонньонуоҕа. Билиэт сыаната 5 мөһөөх солкуобай. Бииртэн 105 диэри номергын талаҕын. Бу номерга эрийэҥҥин 8 94 290 5 32 Мария Романовна, билиэккин каартанан атылыһаҕын эбэтэр наличканан төлөөн ааккын этэн чеккин ыытаҕын. Сүүлээх оонньууга көхтөөхтүк кыттыахтара диэн эрэнэбит.